Sakit talaga. Kenapa dia gugup? Bilang kalian ya. Suruh kalian. iPhone X dong. iPhone 10. Lah, ini mana pokmu? Hal macam ini. Juga, men. Juga, men. Nah, ini yang bagi dua. Ayah, dah gue nak, ah. Sebelum, ah.